Diyos maray na hapon sa Indugabos, mga tugang. Pagirumdum po sa mga devoto ni San Judas Tadeo sa paglaog sa simbahan asin sa pag-atindir kang banal na misa. Paki-off o ilaag tabi sa silent mode ang sa indong mga cellphone. Likayan ang paggamit ng cellphone, pag-picture o pag-text, urog na sa laogan Santa Misa. Mantiniron ta po ang solemnidad asin kabanalan kan simbahan, asin urog na ang selebrasyon ni Santa Misa. Diyos mabalus po. Maluhod na po kita para sa prayer to Saint Anthony of Padua. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Prayer to Saint Anthony of Padua. O Holy Saint Anthony, gentlest of saints, your love for God and charity for His creatures made you worthy when on earth to possess miraculous powers. Miracles waited on your word, which you were ever ready to speak for those in trouble or anxiety. Encouraged by this thought, I implore you to obtain for me. Please mention your request. The answer to my prayer may require a miracle. Even so, you are the saint of miracles, O gentle and loving Saint Anthony, whose heart was ever full of human sympathy. Whisper my petition into the ears of the sweet infant Jesus, who loved to be folded in your arms, and the gratitude of my heart will ever be yours. Amen. Our Father in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Saint Anthony of Padua, pray for us. Orasyo Imperata, pamibi ilaban sa bagyo asin sa iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpapasalamat, hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtaom mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunongan na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan, day kami naging marahay na paraataman kan sa imong linalang. Day minasabotan asin nautob an sa imong kabutan na atamanon an kinaban. An kapalibutan nagasakit hulikan sa mong mga salanggibo, asin ngunya na mamatayan mina an padusang balik an sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kan kinaban, huli ka ini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Day kaming mabibirikan kundi ika mamumuto na Ama. Sa saimo kami minahagad nin kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami ang samong mga namumutan asin mga pagrugaring sa piligro-nin mga kalamidad, natural man o kagibuhanin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapang nangangaipo, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo, Ipamibi mo kami. sangaran kan Ama asin kan Aki asin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw tabi. Sa liwa, Diyos maray na hapon po sa Indugabos, mga tugang. Ngunyan Martes sa ikatulong simana pakapasko. Idulot niya to ang Santa Misang ini sa mga minasunod na intensyon. Pasasalamat para sa third birthday, kahagadan ni Alex Amelia. Thanksgiving
ni Jude Reaben Santorce. Espesyal na kahagadan ni Agnes Almonte. Guidance from the Lord to pass the Civil Engineering Board exam ni Alan John Ranyada. To internalize the review of my son in preparation to the bar by Mrs. Aster Jolata. Espesyal man nakahagadan ni Joy Rivera sa Baybay. Mas Healing to Fe Belarmino by Attorney Silky Cruel Balagtas. Para sa kapahingaloan kan mga kalag. Sa kalag ni Rosela kang SLTCFI Albay. Para sa kalag ni Loreto asin Bernardo kang Salamenyo family. Kalag ni Federico. Kahagadan ni Emily Panesares and family. Kay Perseveranda kang Aguilier family. Kay Orlando kang Loriña family. Nazario dulot kang sa iyang pamilya. Orlando kahagadan ni Jeric Lorilla and family. Rodolfo Sr. ni Angelica asin Camille. Sa kalag ni Anita asin Manuel Sr. kahagadan kang Lanusa family. Matindog na po ang gabos sa pagpuon. Buwan magarawit na madya, aladan ka, dapulang biyayang pangako niya, nagsirang na. Dapulang biyayang pangako niya, nagsirang. Sa ngaran ka nama, asing kanaki, bading ka na Espiritu Santo, Amen. an grasya na Yesu Kristo ang kagurang nanta, an pagkamuot kan Dios, asinan pakisumaro kan Espiritu Santo, mapa sa indogabos. Asenso sa imong espiritu. Dios marhay na hapon po sa indogabos, mga tugang. Diyos maray na hapon man sa imo, Father. Sa pagtiripo na naman niya tungo niyan, digdi sa banal na Eucharistia, sa tuyang pasalamatan an kagurangnan, hulikan danay niyang pagkamot asin pangataman, na idinidiriran sa tuyang buhay na makamtan an kaligtasan. Kaya ipamibi niya tong gayo na kitagabos na uyadigdi sa banal na misa, an sa tuyang mga pamilya, siring manan sa tuyang parokya, danay kitang bendisyonan na makamtan niya to an kaligtasan, ilikay kita sa anong manakatibaadan asin kailangan, asin magkamit nin kagayagayahanin buhay, digdi sa kinaban. Kaya tangani kitang maninigo na magdulot kining banal na misa, sa tuyang unya nagirumdumon asin pagsolsolan, an sa tuyang mga naginibong mga kasalan, maghagad po kita nin kapatawaran sa Diyos na makakamhan. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa saindo mga tugang, kanagkasala kunin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria, danay na Virhen, sa gabos ng Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangnan tan Diyos.
Maherak malugod sa to, ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darhon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kagurang mahera ka, kagurang mahera ka. Kristo mahera ka, Kristo mahera ka. Kagurangan mahera ka, kagurangan mahera ka. Mamibi kita. O Diyos na nagbubukas kan pintuan nin langit no nakahadean para sa mga namundag liwat sa tubig asin sa Espiritu Santo, dugangi an sa imo mga nasasangkuban an biyayang tinao mo, tanganing an mga nalinigan sa gabos na kasalan, day mawaran nin anuman na mga panuga, hulikan sa imong karahayan. Huli kay sa Kristong kagurangnan niya mo na sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay as inagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang liturya kan tataramon. Hinanyugon niyato ang enot na babasahon. Ginuno sa mga gibo kan mga apostoles. Si Esteban nagtaram sa katawohan, kamo mga tawong masumbikal, matagas ang sa indong mga puso, asin bungog ang sa indong mga talinga. Danay kamong minatumang sa Espiritu Santo, siring sa kinaugalian kan sa indong kamagurangan. Igwa daw nin saro man lamang na propeta, na dai pinasakitan kan sa indong kamagurangan. Kaidto ginadaninda ang mga naghula na madatong an banal. Asin ngunyan, kamo ang nagpasaluib asin nagadan sa iya. Yaon ang tugon na dinara sa indo kan mga anghel. Kamo man sana ang dai nagutob kaiyan. Pagkadangog kaini kan mga miyembro kan sanggunian, nakulga nagayo sinda asin nagragot ang sa indang mga ngipon laban sa iya. Si Esteban, pano kan Espiritu Santo, nagtingkalag sa langit. Nahiling ang kamurawayan nin Diyos, asin si Jesus, nakatindog sa toon nin Diyos. Dangan nagsabi, nahihiling ko ang langit na nabuksan, asin ang aki nin tawo, nakatindog sa toon nin Diyos. Nagkurahaw sindanin makusog, tinakpan ang sa indang mga talinga, asin gabos durunga na nagdaguso sa iya. Dinara siya sa luwas kan banwa asin ginapo. Ibinugta kan mga saksi an sa indang mga alikboy sa pamitisan nin sarong barubata na ang ngaran Saulo. Mantang ginagapo ninda si Esteban, paulit-ulit ining namibi. Jesus na kagurangnan, ako ang sakong espiritu. Dangan luminuhod asin kuminurahaw nin makusog. Kagurangnan, harisinda pagsingilakan kasaalan na ini. Pakasabi ka ini na utsan. Uyon si Saulo sa kagadanan na ini. Kanaldaw na ito, nagkaigwan nin dakulang persekyusyon laban sa simbahan sa Jerusalem. Gabos, pwera sa mga apostoles, nagkawararak sa Judea, asin sa Samaria. Ini ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Sa saimong kamot kagurangnan, idinudulot ko ang sakong kalag. Sa saimong kamot kagurangnan, idinudulot ko ang sakong kalag. Ika kagurangnan ang gapo na sakong pailihan,
an kalasag na mataos ako nin kaligtasan. Huli ta ika an sakong gapo asin sinasarigan. Huli kan sa imong ngaran, pasunodon asin antabayan mo ako. Sa imong kamot kagurangnan idinudulot ko ang sakong kalag. Sa imong kamot, idinudulot ko ang sakong kalag. Asin tutubuson mo ako kagurangnan, maimbod na Diyos. Ang sakong paglaom yaon sa kagurangnan. Mag-oogma ako asin mararanga dyan sa imong pagkaherak. Sa imong kamot kagurangnan idinudulot ko ang sakong kalag. Paliwanaga ang sa imong lalawgon sa imong uripon. Ligtasan ako hulikan sa imong pagkaherak. Tagoa ako dyan sa hilom nin sa imong lalawgon. Harayo sa mga paghumot nin mga tawo. Sa imong kamot kagurangnan idinudulot ko ang sakong kalag. Ang pagrukyaw kang banal na ebanghelyo. Alleluia. Alleluia. Ikakagurangnan ang dalan, ang buhay asin katotooan. Alleluia. An kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Pagrukyaw kan marhay na bareta, sosog kisan Juan. Kamurawayan sa imo kagurangnan. An mga tao nagsabi kay Jesus, anong tanda ang ikakapahiling mo tanganing magtubod kami? Ano ang gigibuhon mo? An sa mong mga magurang nagkakan kan manaduman sa lantad, siring ang nasusurat, ipinakakan sa inda, tinapay ni nahali sa langit. Si Jesus nagsimbag, totoong sinasabi ko sa indo, bakong si Moises ang nagtao sa indo kan tinapay na hali sa langit. An sa kuyang ama, iyo ang nagtao sa indo kan tunay na tinapay na hali sa langit. Hulitaan tinapay nin Diyos na naghilig hali sa langit, asin nagtataunin buhay sa kinaban. Dangan nagsabi sinda sa iya, kagurangnan, danay natawan sa mo ang tinapay na iyan. Si Jesus nagsimbag, ako ang tinapay nin buhay, ang minadulok sa ko, day magugutom, asin ang minatubod sa ko, day mapapaha sagkod paman. An marhay na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo Kristo. Mga tugang, nagkatiripon kita ngunyan sa banal na Eucharistia, na kung sa in mga tugang enot sa gabos an sa tuyan agad na pagsabot kan Eucharistia is thanksgiving, pagpasalamat. Asin sa laog kani kan Eucharistia mga tugang, yaon ang ganan pagdulot man yato, bako sa nakantataramo nin Diyos nahihimateon sa satuyan ang God, digdi sa selebrasyon, kundi gwa kita nin pagdulot kan tinapay, asin kan arak, na yaon man mga tugang ang pagkonsagra, na nagkakaigwanin transubstantiation, ang tinapay asin ang arak, nan tinapay nagiging hawak ni Kristo, asin man ang arak na igwaning kadikit na tubig, nagiging dugo ni Kristo. Huli kayan mga tugang, dahil kaya kan transubstantiation, na kung sa in mga tugang nagkaigwam nin pagbago, ang tinapay asin ang arak sa substance, bako sa forma, bako sa texture, bako sa kolor, kundi sa substance dahil kan consecration. Dahil kayan mga tugang, sa satuyang ngunya na ebanghelyo na nadangog, si Jesus mismo ang nagsasambit, ako ang tinapay na naghilig hali sa langit. Ang Diyos Ama, iyo ang nagtao kan tinapay na ini sa bilog na kinaban, tanganing makamtanan buhay na daing kasagkoran. Kay digdi mahihiling niya to, ibinabaing ni Jesus ang tinapay, bako na yaon ang God, kita mabulong ang satuyang kagutuman, maibsan ang satuyang pagkagutom, kundi mga tugang, tanganing hirasan kita,
kan buhay na daing kasagkoran, na mayon ba ang makakatao kayan, si Kristo na sa tuyang kagurangnan, na ipinadara kan Diyos Ama, digdi sa kinaban. Kaya ngunyan, mga tugang, huli kay ni, kitagabos na tinutukdoan ni Yesu Kristong kagurangnan niya to, magikitang pirming sentro ang sa tuyang buhay, kay Yesu Kristong kagurangnan, na yaon sa iya mismo ang tataramonin buhay, asin man, ang kakanon asin inumon na nagtataunin buhay na daing kasagkoran. Kaya mga tugang, sa laog kan banal na Eucharistia, sa banal na misa, kitagabos, yaon iniimbitara na pirme, na mag-anduyog asin heherasan kita, kan tinapay na nagiging hawak ni Kristo, kan arak na nagiging dugo ni Yesu Kristong kagurangnan. Huli kayan, mga tugang, day kita, mga tugang, iniimbitaran na maging spectator, kundi, mga tugang, magikitang yaon ang pakisumaro. Kaya baga, mga tugang, ang tinapay na sa tuyan anggad na idinudulot, binabaak, tanganing ihiras, hinihirasan kitang pirmi kan sa tuyang kagurangnan, tanganing sa satuyang pag-ako sa iya, kitagabos magkamit kan buhay na daing kasagkoran. Kaya mga tugang, sa satuya minsan na mga kaisipan, an iba kaya nag-iisip, an pagkomunyon, pang babae sana. Bako, gabos kita, iniimbitaran. Kaya sa laog kay ni kan Eucharistia, mga tugang, at yan, kay puhan na kitaman, yaon anggad, an pakisumaro, an pag-anduyog, sa pagpartisipar niya to kay ni kan banal na Eucharistia, tinatawan kita, hinehirasan kan sa tuyang kagurangnan, kan sa iyang mismong tinapay na nagiging sa iyang hawak, kan mismong arak na nagiging dugo ni Kristong kagurangnan, tangani kitagabos, hirasan, kan biyaya nin kaligtasan. Kaya mga tugang, dahin niya to nanggad kalingawan, gabos kita iniimbitaran, tanganing hirasan, kan biyaya na buhay na daing kasagkoran. Maging banal, maging parakasala, gabos kita, minamaot nin mahal na Diyos, nahirasan kan buhay na daing kasagkoran, kan tinapay na nagtatao nin kaligtasan, na mayo nin iba, si Kristo na sa tuyang kagurangnan. Ani kadua naman, mga tugang, na dapat tungkusan niya to, ang pag-ako naman niya to kan banal na Eucharistia, sa laog kan banal na misa, ang hawak asin dugo ni Kristo, dainam nakakaimpatso, maski pirang beses kita magkomunyon sa laog kan minasunod na mga misa. Halimbawa baga, ngunyan mga tugang, nagkaigwa kita nin banal na misa, sa pagkomunyon, mag-ako kita kan banal na komunyon. Asin huli naman gayod mga tugang, baka at na alas 7, igwa kitang aatindiran na wake mass sa dumaan sa saro ngayaong may tugang kitang nagadan. Dahil ta may misa, mag-ako naman kita kan banal na Eucharistia, kan hawak asin dugo ni Kristong kagurangnan. Nasiring nagayo, sambit ko ngani, daing naiimpatso sa hawak asin dugo ni Kristong kagurangnan. Magdanay sa satuya, ang hawak asin dugo ni Kristo, na magtutukdo sa satuya, na dapat gibuhon niya to ang kabos na karahayan asin tama, ang pagsunod kan kabutan ng Diyos, arog kan ginibo ni San Esteban, digdi sa enot na pagbasa. Kaya mga tugang, tatandan niya to, daing naiimpatso sa banal na komunyon. Asinan panghuri mga tugang, hulita, kita kabos hinihirasan, lugod, ang banal ng Eucharistia, ang hawak asin dugo ni Kristo, mabaguman lugod niya to, ang buhay niya to, hulita, hinirasan kita ni Kristo kan sa iyang grasya, magdanay lugod, talikdan ang kasalan, dahin niya to nanggad, pagbalikan giraray, an anuman na pagkakasala, kundi ang danay niya to nanggad, na yaonan pagiging obedient sa kabuutan asin plano nin sa tuyang kagurangnan. Kaya mga tugang, huli kayo ni, kung kita nag-ako kan banal na Eucharistia, kan banal na hawak asin dugo ni Kristong kagurangnan, ipaubaya man niya to ang sa tuyang buhay kay Jesus,
na yaon sa iya ang grasya na nagtataong buhay, kaligtasan na daing kasagkoran. Mga tugang, let us be focused to Christ. Yaon sa iya ang buhay na daing kasagkoran. Yaon sa iya ang kaligtasan. Digdi sa Eukaristiya, ako unyato ang hawak asin dugo ni Kristo. Magdanay siya na iyoan magdirihir kan sa tuyang buhay sa pagkamit niya to kan buhay na daing kasagkoran. Blessed you, God of grace, and the gift of birth to give and the rest of the bread of life. Diyos nin gabos na linalang, ulita sa saimo, pagkamatinaw Blessed you, God of grace, and the gift of wine to you for fruits of the land of spiritual grain. idinodolot ni saimo, bunga kandaga, asin kagibo, kan mga kamo, nin mga tao, ini magiging para sa mo. Pinapainin buhay, pag-umawo ng Diyos, sagkot paman. Mamibi kamo mga tugang, tanganan sa tuyang atang maako malugod kan Dios na makakamahan. Kurangnan ang atang sa saimong mga kamot, para sa mawon kasing kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Namimibi kami kagurangnan, pakiakuon mo ang mga atang kang nag-uugmang simbahan, asin sa iya na sa imong tinawan, kan dahilan ninsiring nakadakulang kaugmahan, warasan mo kan bunga nindaing sagod na kagayagayahan, huli ki Kristo na sa tong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu, itaas an mga puso, itaas mina sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Dios. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matano sa sinakakaligtas na ikakagurangnan ipagrukyaw sa gabos na panahon at ang ngani mas mamuraway na iharubay urog ng gayo sa panahon na ini na si Kristo sa mong Paskwa idinulot na sakripisyo. Day siya naguntok sa pagdulot kan sa diri para sa sato at ang ngani danay na sinusurog niya kita sa tubang mo idulot na sakripisyo na dai siya ngunyan magagadan, ginadan siya danay na buhay. Kaya sa labilabing kaugmahan kan Paskwa, nagugma ang gabos sa bilog na kinaban, patingani ang mga langit no na virtudes asin mga angheles na potestades, nag-aawit kan himno, kan sa imong kamurawayan, asin din tapos kaming minasanong sa pag-awit kan sa imong kamurawayan. Banal, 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 ang kagurangnan, Diyos nin mga hukbo, ang langit asin daga, panukan sa imong kamurawayan. Usanna, usanna sa kaitasan, usanna, usanna sa kaitasan. Padanan minadigdi, sa ngaran kan kagurangan. Usanna, usanna sa kaitasan, usanna, usanna sa kaitasan, usanna, usanna
kagurang na ni kananggadan banal, burabod din gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami, pakabanalakan ang buon kan sa imong espiritu, tanganing para sa samo, maginhawak, asin dugo, kan samong kagurangnan si Yesu Kristo. Siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuwasyan kan tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, itinao sa saya mga disipulos na ansabi, mag-ako kamo gabos, asin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pagkapamanggi, pagkuanyaman kan kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, itinao sa mga disipulos na ansabi, mag-ako kamo gabos, asin mag-inom kaini, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay na tipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon indo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkagadan mo kagurangnan, ipinapamareta niya mo. Ang pagkabuhay mo liwat ipinapayag, sagod na ikaw. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadanas in pagkabuhay liwat, nagdudulot kami sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan, nagpapasalamat na pinapagkanago mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon ka na Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong Santo Papa na si Francisco, asin kan sa mong obispo na si Joel, kan gabos sa mga pade, asin kan banwaan na tinipon mo ngunyan na yaon sa imong atubang. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asinan gabos sa mga gadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria ang Virgen na kan Diyos, ni San Jose na siyang mabiniw na esposo, kan mga banal na apostoles, asin gabos na santos, na kaitupan na kapagpagayagaya sa imo, magkanigon magin kay ras kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Yesu Kristo. Huli sa iya sa sinsa kay baniya sinsa sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, kasaro ka na Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahanonan kan mga panahon. Amen. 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 Natukduan kita kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos no na kaugalian, kaya nangangahas kitang magsabi, Ama niyamo, nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga ninsiring sa langit. An sa mong kakano na sa oral daw, itao mo sa muyang ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan,
Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan. Warasan sa mga aldaw niya mo an katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay na talingkas sa kasalan, asin maligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan samong paraligtas na si Jesucristo. Unita sa imoan kahadean, asinan kapangyarihan, siring man ang kamurawayan, sa mga kapanahonan. Jesukristong kagurangnan, ika ang nagsabi sa imo mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, ang sakong katuninongan itinatao ko sa indo. Hari paghilingaan sa mo mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkaniguan na siya mapatuninong asin magkaburonyog sosog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin agahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan in kagurangnan, danay na mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Mga tugang magpatinarauhan po kita, kantanda nin katuninongan. Peace be with you. Peace be with you. Peace be with you. Let us mingling the body and blood of Christ, bring eternal life to those who will receive it. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Kordero kan Diyos kaheraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Kordero ka Diyos kaheraki kami. Kordero ka Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Kordero ka Diyos, tawi kami nin katuninongan. Uya si Jesucristo, ang Diyos na nabuhay liwat sa mga gadan. Siya ang kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Kaya paladan kita gabos na inimbitaran sa pag-ako kainin kordero. Kagurangnan, bako akong maniligo, na ikamagdagos sa sakuyang harong. Alagad magtaram kasana, asinan sa kong kalag, mahumayan. At amano malugod kita kan hawak asin dugo ni Kristo, sagud sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may Uya na sa mga kamo, labi pa sa kaipuan, sa irarom ninbot, garo igwa panin pula.
pinatoninong, nagsiyasat naghapot, kanika namidbidan, nasabotan na namatean. Ikapalan kagurangnan, an makakahipno. Ikapalan kagurangnan, an makakapano, an panugang kamana, na inidaw, minsa kuyang dukang puso. Mamibi kita. Kagurangnan namimibi kami, kaugayeng hilngaan sa imong banwaan, asinan pinagkanigo mong mabago kan mga danay na misteryo, warasan mong magkamit kan pagkabuhay liwat, kandain matunaw na laman na napapamurawayon, huli kay Jesucristo na sa mong kagurangnan. Amen. Mga tugang sa ngaran kasatuyang kura paroko na si Father Neil Aranas, asin kan sa iyang pag-iribang mga padi na si Father Eric Martiliano, asin Father Kevin Fonasier. Sa kuya naman ay pinapabot sa Indogabos ang taos pusong pasasalamat, huli kan danay nindo nanggad na paganduyog kan sa tuyang banal na Eucharistia, kan sa tuyang misa digdi sa St. Jude Catholic Church kan Legazpi, asin man kan sa indong danay na pagtabang kan sa tuyang parokya asin simbahan. Salamat po sa Indogabos, Diyos ang magbalos. An kagurangnan, mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Bendisyonan kamugabos, kan Diyos na makakakamhan, kanama, asin kan aki, pating kan Espiritu Santo. Amen. Mga tugang, tapos na po ang sa tuyang misa, lakaw kamo sa katuninungan asin pagkamot ki Kristo. Salamat sa Diyos. We thank you, O most holy Trinity, the Father, Son, and Holy Spirit, triumph yet one God. You gifted us with Saint Anthony to be your instruments of peace. Saint Anthony of Padua, we implore, oh, teach us how to live the gospel way of life. We're chosen by the Lord to lead us on to the path of life in simplicity, humility, and joy. To the path of life in simplicity, humility,